Nyɔɔk yɛ. Nyɔɔk gäk live video du ber kä live video dä ciɛn dee gak raar ka̱n mɛr gak raar Facebook ni kä diaal ti thi̱n ka̱n gak raar. Bɛ raar ji̱n mi la na kuoth ni ciaŋ ɣöö ler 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 mi la kuoth na ni ciaŋ ɣöö ler ji̱n puɔ̱ndu jɛn ler number one. Kɛ ɣöö ruɔ̱n ɛ tuɔɔk ɛ ji̱ kɛ kuën ka̱n nɛy ni daap kɔn nɛy dɛ kɔ̱kiɛn ɛ ti dɛ kulɛ ben kueth thi̱i̱ walɛ. Thilɛ gaatkɔ ti bi nɛy kuɔth ɛ kɛ ti bi nɛy lo̱k. Mëë ci dak puɔ̱nydu kä cɔwdu mëë ci dak thi̱n ci rɔɔdu go̱o̱r cɔw. Mëë ci dak kä cɔw ɛ ci rɔɔdu mëë ci dak thi̱n ci rɔɔdu go̱o̱r cɔw. Ɛŋu ka̱n i̱ lo̱k gaatkɔ mɔn nyɛ ɣɔ̱k. Ɛŋu lɛ kɔn ruaak kuɔth kä ti ram mi nhiam cɛ kɛ kɔn la̱t kä tɔ̱tɔ̱ bi nɛy ti kɔ̱kiɛn bikɛ ben bikɛ bɛ lal kä walɛ ŋot in ti ni kɛ cɔw duel. Kɛ cɔw din tith ci jiɛɛr rɛydiɛn tɔ̱ walɛ te dee nɛy kulɛ ben pen wä dee nɛy te cɔw ti thilɛ nyan ciɛ mi ci nɛy ruac kɔn jɛ. Ni ɛ jɛn ni ɣöö ɛ nyan ciɛ gak yɛn ɔ kiɛ ŋa gak yɛn. Pekɛ kɛ ɣöö ji̱n puɔ̱ndu bi nɛy ben kuoth in general. Ji̱n ŋun ana cɔl i̱ ler ɔ kä mi ji̱n ler ɛ jɛn ji̱ ler number one kä ler diaal ɛ ti̱t ɛ jäl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n te ji̱n nyɔk ɛ gat wec puɔ̱nydu. Ɛ jɛn ji̱ ler nɛ number one ɛn kɔn kɛ min kukɛ guys kä ler diaal ɛ ti̱t. La ruac ɛn cä ma lat kɛ kui̱du ji̱n nyɔk tëë mi lo̱kä. Okay. Yɛn panykun yɛn a bia kueth puɔl yɛn a wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw la wä bi yɛn a pär kɛ kueth baŋ ler puɔ̱ny a ti̱i̱ ni duel puɔ̱nydu ji̱ ler. Bi nɛt ji̱ kɔ̱kiɛn bikɛ ben kueth kä media bi na ben puɔl baŋ for no reason. Lo̱k ɣöö cɔɔl yɛ rɛc and then ciɛ ɣöö ciɛ ni ciɛ ɣöö ciɛ cɔɔl rɛc but ka̱n gak raar jiök ni ji̱ gak live video du bi ben kä live video du mi go̱o̱r bi kɔn ben kueth kä live video nhial guamɛ bi kɔn ben kueth ni ɣöö gak ni yɛn yɛn ɛ nyan ciɛ nyan dɔc I don't give fuck with that one. Kua̱c jɛ ɣöö cia gak yɛn ɛ nyan ciɛ but in general bi na ben kueth kä jɛ ni diaal la na kueth ni ciaŋ ler ler ler. Ɛŋu la na kueth i̱ ler ɔ kä ji̱n puɔ̱nydu jɛn ji̱ ler number one kä mi ɛ dak kɔn dak ni ji̱n ɛ kɛn i̱ diaal ɛ ti ɛŋu lot ɛmɔ ji̱n ciɛ liŋ ji̱n dee na dual kɛ ji̱ ji̱n nyɔɔk. Mi tëë mi päl na rɔ̱diɛn päl na rɔ̱diɛn kɛ na family ni ci na bi gak but pa̱ny na tëë mi lɛ pa̱ny na dhɛ cop. Ci na bia kueth ni ciaŋ i̱ na ler i̱ na ler ler i̱ na dee kueth cɔw Africa. Mi kueth kɛ ram mi kueth cɔw dɛ mɔ cɛ ben kä media kɛ jɛ kueth ŋun naŋ thi̱n kä jɛ a cɔw kua kueth. Ciɛ ɣän ɛ lueek i̱ nɛ kɛ kueth cɔw ni du ram ɛ tuuk ɣöö bi cɔw kueth ŋa ji̱n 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 nyɔɔk ci mär pak kɛ kueth cɔw ni du di dak thi̱n wi̱c ɛmɛ kä America. Ci mär pak thi̱n kä mɛ lo̱ŋ nɛy kɛ cɔw America ɣöö yɛn panykun ŋuɛt yɛn kɛ. That the reason why ci nɛy kɛ go̱r. Mi ci raan lar ɛn cien cɔw mi ban ŋuɛt kɛ ram mi ciɛ ŋuɛt kɛ dee wa problem mi di a nyur kɛ live video kɛ jɛ di na wä kuothi. Mi palä ji̱ ji̱n nyɔk ci kɔn a gak ci ɣöö thilɛ mi dee lo̱k ji̱ ɛ ɣöö ji̱n puɔ̱nydu kɛ na family. But ci na ŋɔŋ ci na ci bɛ ben nyur kä live video ni bi na ben kuothi ji̱ na thil ciɛ kɛ la ler ɔ. Mi tëëk ram mi la ler di ya ler pass. Because kɔn da̱ŋ ni ji̱n kä kɔn kuɛn ni ji̱ kä kɔn tɔ̱ ni ji̱n kɛ wun until today ŋot thi̱n. Ni ji̱n dee riɛm a lar ti kɛ one day mi ci mat pakɛ ci tɔ̱ kɛ wut ji̱n puɔ̱ny ji̱n nyɔk. Ler mi la ya dap kɛ dee dap kä ji̱ ler. Thil ram mi dɔ̱diɛn mi dee jek thi̱n. Kä nɛy di diaal ti nyuun nɛy baŋ thil ram mi tekɛ cɔw duel la ti kɛ cɔw duel. Ken mä pak ɛ bɛ ri yiɛɛr kɛ cɔw. Ɛ bɛ ri yiɛɛr ken mä pak ci na dee wä kueth kɛ cɔw Africa. Ti te ni kä Africa ni thɔŋ mi kɛ gaan muɔɔr naŋkɛ ci jiɔk ni wä di mi kɛ gaan muɔɔr naŋkɛ ciɛ kɛn mi na ben kueth nyɛ ɣɔk ciɛ kɔn lɛ kueth mɛ ta̱a̱ jɔɔr. Ani ca i̱ lɔ yɔt kä lɔ yɛ lɔ kueth. Ani ciɛ kueth mɛ ri kɔn mɛ ta̱a̱ kä Jubɛ ca ruac jɛn kɔn ji̱ kɛ puɔn. Gäk telephone mi lo̱k puɔn ɛ ɣöö wëë rɛc kä ji̱ ban buth thi̱n ɛ walɛ live video. Mɛ go̱o̱r mɔ ko̱ ji̱n ci bia nyuur kä live video ni ciaŋ bi na dhɔ puɔl kä live video ŋu lot mɔ bi na puɔl ji̱n ci ji̱n ma dɔŋ puɔ̱nydu ji̱n. Thil i̱ luɔt kɔ di na puɔl. Puɔ̱nydu ji̱n ɛ ŋu lot mɔ kɔ bi na puɔl, yes, gäk ɛ live video du ji̱n nyɔk puɔ̱nydu mɛ di na cɔl i̱ ler ɛ kɔ jɛn ji̱ ler number one kä mi ɛ kueth cɔɔn ɛ ji̱n jɛn ji̱ ram ɛ nɛn kɛ ɣöö ba cɔw kueth kɛ kɛ ji̱. Cɔw ku la ka kuäthi mi la däk i̱ kä la ka kuäthi. Canɛ rɔ̱dan bia kueth ni kɛ ti ŋäc kɔn kɛ lät kɔn kɛ kɔn diaal. Mi la yɛn a dhɛ puɔl thi̱n ciaŋ ɔ ler kä ŋuɔ̱t ɛ cikɛ na päl kɛ go̱o̱r kɛ naath go̱o̱r kɛ naan ciaŋ. Go̱o̱r kɛ naan ciaŋ. Thilɛ göök ti yɔt kɛ kä thilɛ puɔn mi ba ben pick up jiäŋni a live video gua̱a̱mɛ biɛ bɛ lat ɛmɛ go̱o̱r mɔ. Gäk ɛ läm yɛ bɛ rɛc gua̱a̱mɛ bɛ kä live video dɔ kɛ ɣöö ji̱n i̱ ciec gak raar ba ko̱o̱k ka̱n i̱ gak raar ŋu wac gak raar kɛ jɛ mɔni. Wac gak raar puɔk what reason? Ber kä live video dä gua̱a̱mɛ bi cua rɛc bi live video dä mi raan lo̱k ni no̱o̱ŋdu. Ɛn tämɛ ciɛ nhɔk wa̱a̱ rɛc thilɛ group dä ɛn kuacä ram mi cia gak ɔ thilɛ group. Mi la kɔn ɛ bä rɛc ɔn te ram a bä rɛc ɛ bä rɛc dee thilɛ ram tekɛ group. Mɛ guac kɔn rɔɔdan ɛ kɔn ji̱ media gua̱a̱mɛ thilɛ ram ji̱l kɛ group. But mi ca lat mi ciɛ nɛn kä ciɛ lo̱k bi ɛ yi̱k lar kɛ wɛy in ci lo̱k ɛ. Ji̱n puɔ̱nydu mi tiɛɛk ram mi cia rɔm mi cia kueth ŋun dee ŋuc muɔ̱n kɛ li̱w a biɛ ben kueth. Ji̱n i̱ ciaŋ ŋa̱n a cɔl i̱ ler ŋun lot mɔ bi na wä kueth ma ji̱ Africa bi kɛ wä kueth. Ŋun lot mɔ ŋun la na kueth i̱ jɛ mɔ bi na wä kueth kɛ nyin cɔl i̱ na däk ciaŋ ji̱ nyɔk la kueth la däk ni ciaŋ. Why? Ŋun lot mɔ bi na kueth i̱ ler. Ŋun lot mɔ ji̱ nyɔk. Mi lo̱k ler ŋu mɔ ji̱ ler ɔ mi lo̱k ler. Ŋun kɔn ruadan kueth ti let kɔn kɛ mɔ. Duŋ kuɛn cɔl na Africa kɛn jɛ nɛn a wä jakä ler jɛ nɛn a wä jakä ler cɔw ti ci na ci kudiɛn. Thilɛ connection kɛ dhɔl Africa thilɛ na pal kɛ kɛ. Wer yɔ̱k ni kɛ kä dhol bi jiök ɔ cä mɔr pal kɛ nyɛ lɛ bi wer go̱rɛ. Wer go̱r kɛ nɛy la lat tɔ̱. Wer go̱r kɛ la kuth lat jɔ̱ɔ̱r kä la Baibol la ka kuɛn gua̱a̱mɛ. Thilɛ ram mi ci mɛ ruɔ guer kɛ ji̱ mi wä ɛ lat i̱ tëëkɛ mi ci nyɔk ɛ lar inɛ kä tëë mi wa lat inɛ nɛ ji̱n nyɔk ɛ gat ruɔc bɛ lat ni mɛ nhɔk lɔcdu jɛ ko̱ ji̱n puɔ̱nydu la ka mɛk i̱ gua̱a̱m ɔ bikɛ lat latkɛ. I have no problem with that. But ci na dee kuoth ni ciaŋ ler ci na ŋuan kɛ wä bi na kuoth i̱ ler. Thilɛ ler mi dee ler kuoth i̱ ler. Thilɛ ler mi dee ler kuoth i̱ ler ci na dee kuoth i̱ ler mi kɛ cɔw Africa di na na di ciet tɔ̱tɔ̱. Mëë kɛ gaat kɔ ti nɛ wä kuoth kɛ ji̱n puɔ̱nydu ŋu ca ilo̱k kɛ gaat kumä kä ji̱n puɔ̱nydu kɔn da̱k ni ji̱n. Ɛ kä nɛni da̱k. Gua̱th ɛ tok da̱k kɛ cäŋ ɛ kuɛn ka̱n ɛn ɛ kuɛn. Mi ɛ duŋ da̱k ɛ kɔ ci na da̱k. Media mi canɛ jek ɣöö jɛn gua̱th banɛ rɔ ban pual thi̱n ɛ jɛn gua̱th gɔyni kɔn diaal bia canɛ rɔ pual thi̱n. Cɛ thuɔ̱k, I'm tired. Kɛ ɣöö kɛɛl kärɔa ciɛ jɛn diaal ya̱ ti thi̱n kä la video ni tɔ but thi̱n. Cɛ cu thil kueth mi dɔ̱diɛn mi dee na kueth wi̱cɛ. Ci kueth kɔ̱kiɛn ni na rɔ kueth kɛ cikɛ wäni. Thilɛ ram mi dee na dhɛ kueth iler ŋäc jiɛ ji̱n mi ti kɛ cɔw ɛ jɛn ɛ jɛn cɔw ɛ kɛɛl mɔ ji̱ ler kɛ jɛ. Kɛ ɣöö mɛ tëë kɛɛl kɛ ji̱ mɔ ɛ that mean ɛ ji̱ ler. Däk na kä ma däk mɔ. Ɛŋa ci däk ɔ ma däk mɔ kä mi kɛn boyfriend ti thi̱n all the time. Ŋu thilɛ boyfriend mi ci bär pakä jɛ ma nyɔk kä gat wec. Dee ji̱ thɛm ɛn tämɛ ba ji̱ ben jek ɛ ɣöö ji̱n tëëk ɛ ruɔ̱n mi ci ma naŋ baŋ thilɛ i̱ boyfriend mi tekɛ ji̱. Ji̱n puɔ̱nydu ji̱n nyɔk. Dee ji̱ thɛm puɔ̱nydu ji̱n nyɔk. Di rua guri wal di Bible fat cäŋ ɛ wan mɛn dee jek ɛ ɣöö ji̱n ci nyuur kɛ wan mɛn dee nɛy ti la nyuur baŋ kɛ 5 years, 6 years liɛp kɛ baŋ kä Africa mani mɛ ben a dak ɔ kä telephone ni. Ci kɛn cop rɛy wuni di kä ben ɛ kuoth kä la video ni cɔl na ler. Bi kuany lual thuan kɛ liɛp bi kä jɛ ben kuoth kɛ liɛw. Kuany lual thuan mi wi̱c mi di̱i̱t di jɛ ben kuäthi iler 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 di jɛ ben kuäthi ji̱ nyɔk kä gat wec. Di jɛ ben kuäthi. Di kuany lual thuan mi wi̱c mi di̱i̱t di jɛ ben kuäthi. Mi tiɛk ɛ ler kuany lual thuan kɛl ɛ ler kuany lual thuan kɛl yɛ mɔk tiɛk community ni kɔ̱kiɛn kɛ ler kiɛn tekɛ thi̱n. Ŋu ci na bur kä la video ni kɛ kämɛ. Kuɛn Africa di kɛ ben kuäth ji̱ kuany lual thuan diaal. Kɛ ji̱ kuany lual thuan diaal kɛn ji̱ wä kuɛn Africa tɔ̱ni. Kä mɛ tekɛn thi̱n ɛma kɛn gaa jak kä jɛl yɛn Africa kuɛn kɛn i̱ ciaŋ 24/7 nyɔk ɣɔk yak. Tekɛ thi̱n 24/7 kuɛn kɛn i̱ ciaŋ mɛ no̱o̱ŋ kɛn cɔwkiɛn kä ci ka kuäth ji̱ nyɔk ɣɔk. Thilɛ gaa jak mi ci wä kuɛn gaa Africa ɛn te dɔ̱ŋkun diaal cikɛ tekɛ ni ci kɛn wä kuɛn gaa Africa nyɔk ɣɔk. Kɛ dɔ̱ŋ gaa ji̱ kärɔɔdiɛn kuɛn Africa tɔ̱ dɔ̱ŋkun yɛn gaa jak mi burkɛ jal i̱ ciaŋ jɔl jɛl yɛn gaa Africa lɛl kɛn ŋu. Ci kɛn wä kuɛn kɛ wuni. Dɛl kɛn ŋu nyɔk. Ci kɛn wä kuɛn kɛ wuni ci kɛn nɔn kɛ. Ɛ kuany lual thuan te dɔŋ rɔ̱diɛn ti wä kuɛn Africa. Ram kɛl mi cia gak ɛ kuany lual thuan ŋu naŋ kuany lual thuan kɛ li̱w piny thi̱n ɔ. A bia wi̱i̱ nɛnɛ ya dee kuɛn ji̱ Nathɛr, ji̱ Nathɛr ya jiök wa i̱ kuɛn kɛn tëë ram mi ci mɛr go̱r kä kɛ. No, nyɔk mi päl na rɔ̱diɛn kɛ ɣöö na family bi na rɔ̱diɛn päl kɛ ɣöö päl na family. Ci ɣöö nɛnɛ tëë ti jiäk ti ci na kɛ lät kä rɔ̱diɛn. Yes, tëë ti jiäk ti lɛ na ŋɔ̱ŋ raan mi ti kam nath. Ci bi ruac about people all the time 24/7. Ma ji̱n puɔ̱ny ji̱ ram ma mi ti kam nath kä lat iŋuaŋ ni ciaŋ ji̱ ram mɔ go̱o̱rɛ ni nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ji̱ nyɔk ŋäc jɛ ti kam nath i̱ run bi wä ben ɛ ran ciɛ ŋuaŋ ɛ ran ciɛ ŋuŋ ɛ ran ciɛ nyuŋ ɛ ran ciɛ nyuŋ bikɛ ben kuɛn kä bi na kuäthi. Why ŋu la lot ma ji̱n dhɔl ni na kiɛ lel ni ŋu. Mi ŋäc jɛ maari kɛ na la mar ben kuɛn kä kuäthi na ni rɛy wec. Why ŋu lot ma dhɔl ni na kiɛ lel ni ŋu. Ji̱n puɔ̱n ji̱n nyɔk ɣɔk din. Dhɔl ni na kiɛ lel ni ŋu. Kä bi ben i̱ yɔɔ ti kɛ mat ti bi la ben lat kä media ti mar kɛ ji̱ kɛ gaa jiök. Community ni diaal ma la gaa kuäthi ma mani ɛ community gaa jaa guay kɛ jɛ ma la gaa kuäthi ni ciaŋ. Mi thilɛ mi naŋ thi̱n kɛ kuän Africa ka̱n cɔl thi̱n wi̱i̱ kuɛn thi̱n. Thil i̱ ŋu mɛn wi̱i̱ go̱o̱r thi̱n ɛŋu di na ben kuäth i̱ jɛ ma di ben nyuur kä media bi na ben kuäth kɛ jɛ ɛŋu lot mɔ. Kä cɔw ku tin ti thi̱n cakɛ kuäth why di na ben kuäth i̱ puɔr wat kä thil ram kuäth i̱. No, ɛ duer kɔn lam rɔɔdan ɛ jac nɛ na mi ŋäc kɔn ɛ kɔn diaal i̱ kɔn ɛ dɔŋ. Thilɛ duaŋ mi bi duaŋ mi kueth. Thilɛ duaŋ mi bi duaŋ mi kueth. Ɛ tharu kɔn kɔc ji̱n nyɔk ɣɔk bi na ku la ben ɛ kuäth i̱ ler. Puɔ̱nydu ciɛk ji̱n nyɔk ɣɔk gat wec tharu kɔn kɔc bi na ku la ben ɛ kuäth i̱ ler. Wi̱i̱ tharu kɔc thurɛ biɛ lath kä media ba nɛn ɛ ɣöö thar nyɔk ɣɔk ca kɔc ɛ wal ɛ cäŋ ɛ run yäŋ ɛ wut i̱ bee kɛ thɛk wa bee jiäk kɛ jɛ. Period. Ci na dee ben ɛ kuäth i̱ ler ni ciaŋ. Ji̱ kuany lual thuan ciɛ kɛn ya ler wä go̱r kä kɛ. Ɛn ni tɔkɛ ler wecdiɛn. Ɛn ran ɛ ler wi̱i̱diɛn ɛn ran cɛ da̱k kä community diɛn. Cɛ yɛn community kuany lual thuan mi na ben nyuur thi̱n nän bi nɛy da̱k kɛ 24/7 kä bi nɛy rɔɔd a kuɛn kɛ kɛ thilɛ mi naŋ nyɔk ɣɔk gat wec thi̱n. Period, thilɛ mi naŋ thi̱n bi nɛy da̱k kɛ ciɛ ma däk mɔ kä kuɛn rɔɔdu kɛ kɛ ki̱n kɛ päl. Bi nɛy da̱k kɛ kä ba rɔ kuɛn kɛ 24/7 mi kuɛn nɛy kɛ ba kɛ kuoth kɛ ɣöö kuoth cɔw ku. Thil mi naŋ nɛy kä ɣöö la cɔw kua kueth kä nɛy mɛr kueth ɛn tɛk media nyɔk ɣɔk ŋu la cɔw kua kueth mɔ. Mi däk nɛy kɛ kueth nɛy rɔɔda kɛ nɛy rɔɔda kueth. Yiëë kɔ mi thom nɛy kɛ thil yiëë a rial nyɔk ɣɔk gat ruɔ̱c mi te thi̱n. Mi lo̱k ɣöö kuɛn kɛ nɛy gaan maniku kɛn gaan maniku. Kɛn gaan muɔɔr. Dee muɔɔr bi raan wä go̱o̱r ɔ yɔk kɛn kɛ gaan muɔɔr diaal kɛn kɛ. Kum kɛ jo̱ŋni kɛ nɛy tɔ̱ cuarɛ kɛ go̱o̱r. Ala nyɔk kä gat wec ɛ ciɛk ci mɔ a ɣöö gaa jak walɛ ŋa community. Ci na ŋua̱a̱ŋ kɔ bi na kuoth ni ciaŋ iler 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 cɛ thimɛ dɔ̱diɛn mi bia lat kä media guamɔ ben kuoth ni na ni ciaŋ kuän Africa iler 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 gaa jiök iler gaa jiök iler gaa jiök. Ci ler gaa jak cikɛ wäni. Ci ler gaa jak cikɛ wäni. Ya kɔn thilɛ ram mi kui̱c ɣöö la gak kä thilɛ ram mi kui̱c ɣöö derɛ mi jiɛk lat te go̱o̱ri tɔ̱ latkɛ latkɛ. Latkɛ te go̱o̱ri tɔ̱ latkɛ te la lat ji̱ tɔ̱ ni ram mi lät kɛ ji̱ mɔ latkɛ. Te ram mi ci gui̱r mɔ ji̱n gui̱ri latkɛ mɛ go̱o̱ri mɔ latdi latdi. Mɛki ni kɛ bä bikɛ jɔɔc ɣöö mɛki ni kɛ ɛn ni duɔ̱ɔ̱r go̱o̱ri mɔ latdi ɛ latdi jɛ. But thilɛ mi naŋ kä business ni nɛn ri kɔ̱kiɛn mi tëë ram mi cia gak gak ɛ ciɛk thil mi naŋ community thi̱n, thilɛ mi naŋ kuän ji̱ Africa thi̱n. Thilɛ mi naŋ mi dɔ̱diɛn thi̱n kä nyɛ ɣɔ̱k gat wec. Gak ɛ la ɣɔ̱k puɔ̱ny ram mɔ mi cia gak mi kuoth yɛn cɔwkun kä kuoth yɛn pa̱nykun kuoth kɛ yɛn jɛ ram mi ci gak kä community in nɔmɔ, but thil mi go̱o̱r community kɛ li̱w thi̱n. Ɛ jɛn ɣöö lër kuany luaal thua̱a̱ni ciaŋ, lër kuany luaal thua̱a̱ni ciaŋ ɛŋu lot ɛmɔ kɛ lër kä ji̱n puɔ̱nydu ti thi̱n ɛ kɔr cɔɔni ki̱n ɛ päl. Cɛ wa Africa kɛn di̱t na ben cɔɔni lër kɛ jɛ tɔ̱ni. Why? Kä mɛ guäli kɛ cɔw kuɔth na kɛn ni wi̱c ɛmɛ kä mɛr kɛmɛ mɔ nyɛ ɣɔ̱k. Canɛ rɔɔdan bi lɛl ala nɛy ti gɔw kɛ pa̱ny kɔn. No, it's not gonna be happen. Cɛ bi tuɔɔk. Ca lo̱k ciɛ dee ben jiök la wiee ka̱n mi wiee kä media nyɛ ɣɔ̱k ciɛ dee ben jiök mi la wiee ni ciaŋ ciɛ nɛ wiee ji̱ la wiee kä media. Ko ji̱ la wiee kä media ŋäci ti la rul kä media. Ciɛ nɛ wiee kä media. But mi tëëkɛ mi ci lɔcdan ya̱r ko kɛl kä ruaadɛ ciɛ jɛn dee na kuoth kɛ jɛ mɔ ji̱n ni na dee ben kuoth i̱ lër ji̱n cieŋ mi di̱i̱t. Ci dee ben nyur kä media bi na ben kuoth. Käni kɛ gaan ma ɣɔr gaa jaak käni kɛ naŋkɛ wër kɛ ci nɛy kɛ go̱o̱r. Mi bi ben nyur mi bi media ben nyɔk kuoth mi bɛ bi nɛy ben kuoth. Mi kuoth na kɛ ɣöö go̱o̱r kɛ na gaan muɔr ci mɛn ci lar naŋkɛ gaan muɔr thilɛ gac jɔk mi loc kä gac jak. Naŋkɛ gaan muɔr. We sick and tired. Mëë jɛ la na kuoth i̱ jɛ mɔni. Ciöt thilɛ gua̱a̱c cakɛ naŋ thi̱n ciöt ɛ lat i̱ ti ca cɔl na ka̱n kɛ naŋ thilɛ gua̱a̱c cakɛ naŋ thi̱n. Leny wecdun wec dak ɛ ciöt. Ci ka guic ji̱ kuac lual thɔ̱ni cakɛ cɔl kiɛ nathɛr i̱ cakɛ cɔl. Ci ka liŋ i̱ tekɛ ni wi̱i̱dun ni ɛn gua̱a̱mɔ ni ɛn kä ɣä ma a ti thi̱n ɔ nyɔk ɣɔ̱k gat wec. Kɛn mari yɛn pal ni yiey kɔn kä. Ciɛ dee ben jiɔk la wiee kä media ciɛ ni wiee kä media. Thilɛ mi ba bi rol kä media but cäŋ cɛ ŋɔ̱ŋ. Thil mi la rol kä media, thil mi dee bɛ rol kä media. Ŋu dee bɛ rol kä media. But ci na dee ben a puɔl a baŋ bi na ben a kuoth bi na ben a nyiek bi baŋ ben a lat bi na ben a kuoth ni ciaŋ ni ciaŋ ni ciaŋ ler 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 ler. Ler ti ni a duel guamɔ kɛ ler. Ti ni a duel ni a guamɔ kɛ ler puɔ̱ny bi na ben a kuoth ler wi̱c muɔ̱n kɛ liw dara ler dee nyɔk a kulɛ tey ciɛ ler kɛ thaadi. Cä lo̱k ciɛ thuɔ̱k ji̱n ci ŋɔak biɛ wut imɛk ŋɔak kä live video ni ciaŋ lɛ rɔ la moc kɛ bi rɛ kä live video ko ji̱n lɛ rual no̱o̱ŋ ko ji̱n mi la lɛl kä live video ni mɔ bi dhɔl kula jak ɣöö wa muk bi ni la̱t kɛ ji̱ lɛ rɔ la go̱o̱r mi dɔ̱diɛn mi lät i̱ duel. Ciɛ thuɔ̱k ci bia kuoth in na na ci na ŋɔak ciɛ jɛn kuɛn Africa bi na ben kuoth in ni jɛn ni ciaŋ ni ciaŋ ni ciaŋ. Ciɛ jɛn bi na ben kuoth in jɛ mɔ. Cɔl na dɔŋ ci jiök thar wu naŋ ni a duel wala wa kɔc. Biɛ nööŋ kä media biɛ post kä media guamɔ ba nɛn thar nyɔk ɣɔ̱k gat wec a walɛ thilɛ wut mi ci tɔ̱ɔ̱c kɛ jɛ cɛ kɔc. Bakɛ ler Africa go̱o̱r mɔ bakɛ ben päl. Ɛŋu lan ya nööm ni ciaŋ kä ciak a lät yɛn thilɛ na kuoth ɔ ler ŋu lot yɛn ɛmɔ. Kä bi yɛn ben nyuur kä media kɛ na kɛ ler kä 24/7 thar wun kɔc jɛ ni ciaŋ. Däk nɛy ben pa̱a̱r kɛ yiëë kɔn nɛy ti la lip nak ɛ 3 years, 4 years thilɛ wut mi jiäk. Dee yɛn nɛy ben cɔl iler ŋu la ler amɔ. Yɛn ti te wi̱c car 24/7 jek yɛn kɛ cɔw anytime di yɛ go̱r wä jek cɔw. Ciɛ liŋ ji̱ raan mi ti kɛ cɔw kä telephone ciɛ liŋ di wä tɔ̱ɔ̱c kɛ wut mi dɔ̱diɛn. Ni yɛn mi cia kun kɛ jek kä Africa cia wä cia liɛpdiɛn cia dee luäŋ. Ciɛ jɛn cia go̱r cɔw Africa tɔ ciɛ wä cia liɛpdiɛn cia wä cia dee luäŋ. Ɛ risk ɛ wä ba ji̱ go̱r kä Africa ɛ risk. Ciɛ lër ɛ risk. Yes, ɛ risk nyɔk ɛ risk. Tha̱a̱ŋ dun ɛ ɣöö ci kɛn liɛp dee luäŋ. Cia dee kulɛ bä loc ala ɣöö nɛnɛ ku yɛn na yar kɛ jɛ bia na ben kueth wi̱c muɔ̱n kɛ liɛp bia ben kueth kɛ jɛ. Mi tëëk mi ci raan ɛ rom nyɛ nuɔ̱ri mi cia duɔ̱ɔ̱r rom ɔni kueth ni ala puɔ̱nydɛ jɛn mi kueth yɛn ŋɛ kuak dhuaar run diaal kɛ ni duɔ̱ɔ̱r kueth yɛn mɛ kuath jɛ thilɛ mi naŋ cɔw Africa thi̱n, thilɛ mi naŋ lër Africa thi̱n, thilɛ mi lër ŋu Africa thi̱n mi kueth ni kɛ cɔw gɔ̱ ni kɛ kueth thilɛ mi ŋɔ̱ŋ thilɛ mi go̱r nyɛ ɣɔ̱k gat wec thi̱n gɔ̱ thilɛ cɔw du mi kueth kɛ cɔw ku la bi̱i̱ kɛ kä live video bi nyin ku kueth. Thilɛ kä thar kä raan mɛ jiɛn i̱ wa ji̱ kueth. Lɛ ka nɛɛnɛ kɛn i̱ ciaŋ. Why? Why nyɛ ɣɔk cɔk wula ka kueth ni ciaŋ cɔk gɔm mi kueth ni kɛ ni kɛ kueth kueth mi naŋ thi̱n. Mɛ kuoth cɔw kumɔ jɛn wä tëë mi jiäk mi ca lät kä ji̱ mäni ɛ ram mi kuoth cɔwdɛ bä mi ca lät kä mi jiäk cɔwdɛ ŋut ɛ te cä lɔcdɛ waŋɛ jɛ mäni. Ɛn ran mi go̱o̱rɛ duŋdɛ puɔ̱nydan a go̱o̱rɛ puɔ̱nydan ŋun a nyɔk wä gat wec thi̱n kä cakɛ wä gɔny kä ji̱ kä kɔɔt. Kä cakɛ wä gɔny kä ji̱ kä kɔɔt. Kä cakɛ wä gɔny kä ji̱ kä kɔɔt kɛɛl tëë mi lɛ na ŋɔ̱ɔ̱ŋ. Thilɛ Gatjiɔk mi gui̱r mi gɛr ɣöö Gatjak gui̱rɛ walɛ Nuääri gui̱rɛ. Period. Nɛ diaal gui̱r kɛn ɛn ram mi gui̱rɛ mɛ guic mɔ ci gui̱r walɛ guic ɣöö ca ŋu lɛl mɛ ciaŋ lɔ gui̱r mɛ dan jɛn ɛ tekɛ ruɔth ɛ di̱t ɛ bä kɔn ben kueth kɛ jɛ kɔn ɛ diaal ɛ ti. Nyɔk kɛ ti jiäk ti ci duɔth jɔk kɛ ca go̱r kɛ ba kä nöŋ rɛc. Ji̱n mi ti̱i̱ kɛ nyin wut lät i̱ gɔlä lät ni kɛ gɔlä thilɛ lëër kuany lual thuan ti bi ben kueth i̱ ti̱i̱ kɛ lëër kuany lual thuan thilɛ lëër Africa ti go̱r kɛ cɔw Africa ti bi ben kueth i̱ mi go̱r kɛ cɔw go̱r kɛ cɔw duël ram mi ci go̱r kɛ cɔw thil mi naŋ nɛy thi̱n kä nɛy mi nyuur kä media tɛm bi nɛy ni a ben kueth. Ɛŋu la nyuur yɛ kä media kɛ duun amɛ ɛŋu kuk yɛ kä nɛy ɔ ɛŋu kuk yɛ kä kɔ kɔn ti jäl kɛ jäl kɔ ɛŋu kuk yɛ kä nɛy ɔ. Kä mi kɛ gaan manikun kua thärkiɛn käp. Ni kɛ ti nyɔk biɛ ŋa̱c ni mëë ku kɔn ciaŋ tok ka̱n mɛr gaak kä ji̱. Ba cä lo̱k cä gaak kä ji̱. Because ji̱n ci na bia kuoth ni ciaŋ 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 ci na bia kuoth ni ciaŋ. Cɔl na ler, cɔl na ler, cɔl na ler ni ciaŋ. Ɛ ler ɛn diɛn ber latdɛ ler ɛn diɛn. Ler ɛn cur na mɛr jek thin ɔ ler ɛn diɛn. Mi däk na däk na ciɛ ma däk mɔ ni ciaŋ. Dak kiɛ thin mar. Yes, ci nɛ däk ɛn kuɔth nyɔk wi̱i̱ sick and tired. Ruac ɛn ci lat cɛ lo̱k ruac ɛn lat i̱ cikɛ wä com kɛn gaan manikun. Wer naŋ kɛ gaan manikun from today on naŋ däk muɔr jɛ kɔr mɔ. Ɛn group du. Thilɛ group dämɛ ŋa̱c ɛn ni ɛ tëë group dämɛ cia gaa walɛ ŋu thilɛ group mi jälɛ cu ciöt inɔnɔ thilɛ group mi jälɛ ba lany ɛlɛ mi ci video nyɔk mi ciɛ guic. Mɛ ruacɛ mɛn te mi tëë group mi ci liŋ mi cä lar tëë group. Kä mɛn ci nɛnɛ i̱ tëë i̱ nɛnɛ ni mi jäl kä ruaadɛ i̱ bi waŋdu bi la̱thin kä ci lar cɛ kɔ̱kiɛn cikɛ guic. Gaa jiök kɛ pay kueth thiɛŋɛ i̱ wut ruɔc pay kɛ kueth thiɛŋɛ ni ɣöö di kɛ ɣɔr ɛn tɛm ŋäc jɛ di puɔc. Ɛn ɣöö gakɛ kɛ gaa jiök cɛ min ɣöö ciɛn mi jɛ ɣän gaa jiök ruac mɛ kueth kɛ gaa jiök kueth kɛ kɛ kui̱du thaatu kɛ jɛn kueth la ti thi̱n la kuk thi̱n kɛ media bi gaa jiök diaal bi kɛ ben kueth. Kueth kɛ kɛ dundu. Ciɛ gani. Kueth kɛ kɛ dundu kä wakɛ ɣɔr di gaa jiök mi dee te cieŋ ɣɔr ɣöö wa gakɛ gaa jiök kɛ ɣöö nɛnɛ gaa jiök mɛ wa gakɛ jɛ wa gakɛ ɣöö nɛnɛ wa lueŋ ni naath ɣöö lo̱k ni luek. Luek kɛ ti naath thi̱n ciɛ jɛ nɛ wä nɛ rum kɔn kɛ. Ba ben kueth na ɣɔn gaa jak ni wal kueth ɣä kɛ ɣöö nɛnɛ ca lɛl ca ŋa̱t wä lɛl ca na wä luek. Ji̱n ɛ tɛ ji̱ ram ɛ jiök ni ɛ puɔr gɛm nyɔk ɣɔk kiɛ jiök ni nyɛ lɛp kɛ puɔr gɛm nyɔk ɣɔk ɛn dee päl kä tëëk duer mi ci dui̱r. Yes, tëë duer mi ci dui̱r nyɔk ɣɔk because ji̱n ci na da̱a̱ kueth i̱ lɛr ni ciaŋ. Ci na da̱a̱ kueth i̱ lɛr ni ciaŋ. Kä mɛn ciɛ kueth i̱ lɛr cä gaak. Ɛn ŋa? Agani. Raan mi luɔc kɛ ni riet, riet tëë dieth riet. Ji̱n luɔc ni ji̱ ɣöö nɛnɛ ci na da̱a̱ kueth i̱ lɛr kɛ ɣöö lɛr ja̱a̱ŋ kɛ ji̱. Ji̱n a wa kueth i̱ lɛr kɛ lɛ nɛ däŋ ni ciaŋ ɛn da̱ŋ ja̱a̱ŋ kɛ ji̱. Ɛŋu thilɛ tëë ka da̱ŋ thil duɔ̱ɔ̱r mɛ di̱i̱t na kua kueth i̱ kɛ jɛ. Ɛŋu dak ɔ? Kän cä rɔɔdɛ mi la. Kɔ ciɛ lar mani a yɛn pa̱ny kun ni a ciöt ila na bɛn cakɛ man nyaŋ ŋu, man nyaŋ ŋu, man nyaŋ ŋu. Ɛŋu ŋɔŋ na ŋu ŋɔŋ kɔ cakɛ kɛn ciöt man nyaŋ ŋu, man nyaŋ ŋu. Kä ŋu la yɛn ben a wiɛn a bi yɛn a ben kueth bi yɛn. Tɛn ram mi ci wiɛ ŋa ci mɛ wä loŋ ɔn te mɛ nyɔk wi̱i̱ wi̱i̱ jɛ nɛ cual ram a lon duundɛ, ram a lon duundɛ. Kän nyaadu ben ka. Okay. Ben kueth. Iŋa? Ci ji̱n nyan thiɛw jiɔk ɔn nɛ tëë ɣöö yɛn nyiman thu lual jak. Ai, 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 nyiman thu lual jak ŋa, lual jak mi tini. Cɔ nyan thiɛw wee kuɔl kueth gut ɛ jiök in nɛ cuɔk cɛ kup. Kä lual jak ma dee wä ŋa̱c lual jak ŋa. Kä gua̱c jiɔk i̱ ji̱ nyiman thu lual jak ŋa. Lual jak ŋa. Guic nyin luel ni kun nyɛ ɣɔk guic nyin guɛɛr yi kun tɔ̱tɔ̱ in cieŋ ka go̱o̱r gua̱c nyan ciɛw jiɔk nyan ciɛw ciɛ liŋ ruac nɛy. Kä nyan ciɛw mɛ ku yɛl bi go̱o̱r ɣɔn anɛ dee yɛn kulɛ bɛ maar kɛ kɔrä. Nɛy kä nɛy kä nɛy kä nɛy wä nɛy maar kɛ kɔr ma nyɛ ɣɔk kä nɛy wä nɛy maar kɛ kɔr kɛ jɛ mɔ. Lual jak ma lual jak ŋa. Lual jak ma lual jak ŋa nyɛ ɣɔk lual jak ma lual jak ŋa. Ɛ cuni nyɛ ɣɔk thiecä ni ci lual jak lat ma lual jak ŋa. Lual jak lat ma lual jak ŋa. Mi ka jiɔk kiɛ mi ka jak. Cɛ wee lat i̱ din tëë ɣöö i̱ bikɛ ruet kɛn nyan ciɛ wä thar kɔ thor ni ka luɔk kueth. Kä ciɛn a lat kä live video kɛ bi ji̱n inun ɛ nyɔkɔ. Bi ji̱n ŋa? Ɛŋu yɛn ka thor. Kä ciɛn a lat kɛ bi ji̱n inun ɛ nyɔkɔ ku jɛ la ŋuak a nuɛt i̱ bi duɔr cu wä moc a thiak a nɛnɛ kä kuɛl i̱ guic kä kuay lɛ wä lat i̱ nɛnɛ ŋuan yɛn yɛn ɛ nyɔkɔ di kä lat i̱ nɛ kä live video. A video da thi̱n. Ji̱n. Ku kuay lɛ naŋ thi̱n ɛnɔ mɔ kä kuay lɛ naŋ thi̱n ɛnɔ kɛ lat i̱ jɛ kä live video ni. Ji̱n yɛn ɛ nyan. Ɛn kä ku kui̱ la naŋ thi̱n ɛnɔ mɔ kɛ thilɛ ciöt nyɔk ɣɔ̱ɔ̱k mi ca kɛk. Ku kui̱ la naŋ thi̱n ɛmɛɛdan. Yɛ kuth yɛn ɣä yɛn go̱o̱r yɛn ɔ bä liɛl ɔ. Ey, cuni nyɛ ɣɔk kä kun ŋu ilɛ naŋ thin a bi jɛn mi lat kɛ ni jɛ kɛ live video ŋu ku ilɛ naŋ thin ɔ. Cu maar ŋu kulɛ wä no̱o̱ŋ kä gua̱a̱mɔ. Kap kɛ kɔaŋ yɔ. Ɛŋu cu maar kulɛ wä no̱o̱ŋ thin a gua̱a̱mɔ ɛ cuni mi lat kɛ ni jɛ kɛ bi jɛn thilɛ ciöt nyɔk ɣɔk mi te thin. Ɛŋu cu maar kulɛ wä no̱o̱ŋ thin a maar a dee kulɛ wä lat ɔ. Kä kucɛ kä yɛn nɛy ti la lat ala ji̱n puɔ̱ny. La nɛy ŋu? La nɛy ŋu? Cuni nyɔk di nɛy cuni cu ŋak riɔp, cu ŋak riɔp ji̱n lam ni ŋak lat i̱ gɔaa cu ŋak riɔp. Ɛŋu mat bi ji̱n dämɔ mi lat ni jɛ kɛ bi ji̱n kɛ mëë ci tuɔɔk kä nyan ci wee lat cieŋ duŋ nyan ci cieŋ duŋ. Wee naŋ thi̱n gɔl kä cu lar ɣän nɛ i̱ ɣän. Cuni nyɔk liŋ ni duɔ̱ɔ̱r cuni nyɔk ji̱n jiäk kɛ ji̱n. Kɛ ji̱n la ŋak la ka nuɛdi. La ŋak la ka cuni. Ma lat kɛ mɛ cuni nyɔk. Ɛn ma lat mɛ thilɛ mi naŋ kä duŋ gat wec lual jaak kä thilɛ mi naŋ. Ɛn lat ni mɛn kueth na kɛ jɛ, mɛn kueth na kɛ jɛ mi cia kueth yɛn jɛ nyan cia gua̱dun cia kueth thin thilɛ mi naŋ thin. Ɛŋu gui yɛn kueth yɛn nyan cia wä bi ga jiök diaal bä naŋ thin bi kuɛn Africa diaal bikɛ bä naŋ thin bi nɛy ti kɔ̱kiɛn bikɛ ben cuɔp kɛ jɛ ŋu lot mɔ. Ko jɛn a luɔcɛ thilɛ mi naŋ kä gat wec lual jaak kä thilɛ mi naŋ kä kuethun yɛn ɛ nyan cia. Mi cia kueth yɛn ɛ nyan cia gua cia kueth thin thilɛ video nyan cia mi guɛcä. Kueth yɛn ɛ la yɛn ɛ nyan cia. Ko ji̱n ciaŋ bi ben kä live video bi na ben däk ni ɛ jɛn la ka ben lä di mu ben däk a ka pɛl a dhɔl. Ikɛ kuën tëë di la na kuën ciaŋ tɔ mɛ la na cua däk ɔ ci na lɛl a te baŋ ci na lɛl a te ruɔn kä ji̱n puɔ̱n ci te ruɔn a thil i̱ cɔw. Ɛŋu la ti cɔw ni ciaŋ ɔ? Mɛ dee ben te ni nɛy baŋ ɔ ci nɛy tekɛ cɔw ɛŋu? Mɛ ci lɛl a ti baŋ a thil cɔw ko ciɛ lat cieŋ ɛ dan mu bee du jathin mɛ ca kap a dhɔl. Mɛ ca kap a dhɔl ɛŋu ci lɛl a ti baŋ a thil cɔw ɔ? Okay. Mi dee riɛk bä nɛ nɛy ti go̱o̱r nɛy mi dee riɛk ɛ ɣöö go̱o̱r kɔkɔ. Why? Nyɛ la̱pä yee. Nyɛ la̱pä. Ɛ jɛn ni kualɛ thiec ni ji̱ mi dee riɛk ɛ ɣöö go̱o̱r kɔkɔ mi dee riɛk ɛ ɣöö dakda. Ɛŋu ci nɛ la ti baŋ a thiec cɔw ma dee nɛy bä nɛ te baŋ a thiec cɔw. Bi dap mi ni cia kɛ lɛ dee riɛt kɛ riɛt mi jɛ ji̱n a lat ji̱ ciɛ dee liɛm a lat ji̱ man nyan wi̱i̱r ɛ ɣöö luɔt ji̱ kä thilɛ mi ci kɔn ɛmɛ gak ni kɛ rɛy dun da̱ŋ. Jɛn da̱rɛ wi̱cdɛ ba̱rɛ wä ti kɔn ro̱o̱dan ŋa̱c kɛ ti cɛn bi kuɛth kä cɛn ŋu bi lɛl kä cɛn mi ku lɛl. Ji̱n yɛn ɛ nya ca̱ŋdu kɛ nyan ciɛwdu kɛ nya ki̱mdu kɛ nyiëëkun ɛ tɔ̱. Wiaa nya ki̱mdu ti tini. Guic ɛ wi̱i̱ na nöŋ ti thil mi naŋ a thi̱n ɛ diaal ɛ tɔ̱. I don't talk about all this nya ki̱mni diaal ci cut ɛ diaal tɔ̱ lɛ wä nuan. Okay. Thil mi nöŋ nya ki̱mni thi̱n nya ki̱mni ka jiök yɛ nya ki̱mni ka jaak. Ci ŋuan nya ca̱ŋ kɛn ka jaak kɛn ka jiök mi kueth. Nya mɛ. Ɛn nɛy diaal a tɔ̱ cukɛ nööŋ nya kim nya ɣɔ̱k i̱. Ala ruacdu jɛn ala jiäkä jɛ ko̱ ji̱n cia pek kä po̱o̱r kɛɛl that is your problem right there. Ko̱ nɛy diaal a ti̱i̱m a wi̱i̱ kä nööŋ ŋu nööŋ kɛ gua̱a̱mɛ ɔ. Okay, ku rɔɔdu gak raar, ku rɔɔdu gak raar, ku rɔɔdu gak raar kä live video du, ku wä kä live video du, ko̱ ɣän ciet go̱rɛ nɛy tɔ̱ ɣän ruacɛ la ban nyɛ ɣɔ̱ɔ̱k mi ci ruac kä live video du mi luɔcɛ ni jɛ. Thilɛ mi nööŋ nya kim mi nööŋ thi̱n ɔ, ko̱ thilɛ mi naŋ kä nya kim kä thilɛ mi naŋ kä nya ca̱ŋ. Luɔcɛ ni live video du la ji̱n. Ku rɔɔdu gak raar kä video de bi kuɔk kä live video bi nyin kuɔn mɛ thi̱n bi ciötkiɛn kuɔk cal kä nɛy guur tɔ̱. Bi raan kuɔn luɔc ala jɛn. No, nyɔk liŋa, nyɔk yɛ. Wer kä live video du. Nyɔk liŋa. Wer kä live video du. Wer kä live video du bi ciötkiɛn bi kɔ cal kä nɛy guur tɔ̱ bi kɛn ciötkiɛn wä liŋ kä duundu. Ram mi go̱o̱r wee wee ji̱ loc bi wä loc kä video du. Ku rɔɔdu kam raar kä video du. Ku ɣän ruac nɛn kɔn ɛ ji̱. Ciɛ kɛ ciöt ram mi ca cɔl ma ruac kɔnɛ ma wi̱i̱ ciöt ɛ tɔ̱ cɔal ɔ. Ci dee tɛ̈ gua̱a̱th mi bä ji̱ gak raar kɔ ciɛ lac duee lacdä. Mɛ naan go̱o̱r ɛn ɣöö bɛ bä loc ni nyin kä ci wun cɔl i̱ nyiɛŋ adi kɛn nyiɛŋ adi ciɛ kɛn wi̱i̱ ciötkiɛn cal tɔ. Ya kɔc thi̱n ɛ riɛk cia puɔ̱ny. Ba kuk wä ku kac raar. Ku dɔŋ jiäk nɛy kä ji̱ kɔ kɔn dɔŋ ni ji̱n ma dɔŋ ji̱ mɔ. Ɛmɛ go̱o̱ri ji̱. Werkɛ bakɛ lɔ te ni thi̱n. Bakɛ lɔ te thi̱n ja̱ŋ cakɛ dɔŋ bakɛ te thi̱n ɛ kuën ma dɔŋ ji̱ mɔ mɛ go̱o̱ri ji̱. Wer kuɔ raar ku rɔɔdu gak raar kuɔ live video du bi ciötkiɛn bikɛ kuɔ cɔal thi̱n. Ɣöö ca dee nhɔk ji̱ Africa ŋuɔ̱th ŋuɔ̱th ji̱ a kɔn can wa kuɛn kɛ can. Ɛŋu li ɣöö ram ŋä gaat muɔɔrɔn kä Africa cɔl kɛ can ɔ ji̱n jiɛn kä Africa ji̱n jiɛn ji̱ nyam ëë kualɛ tuɔk ɛ kuën kä Africa. Ɛŋu li kä mɔ kä kɛ ji̱ Africa. Ɛŋu lo̱k kä mɔ cuni ɛŋu lo̱k kä mɔ kɛn ji̱ Africa ɛŋu lo̱k kä ci kɛn lel di. Iŋu? Ɛ dɛŋ lɛr ji̱ mɔ. Ite ŋu di nyaŋu la ti cɔl cɔl kɛ ciö na dhɔ dɛŋ ŋu kɛ lɛr mɔ. Ji̱ la kä kɛl ɔ kä nyaŋ ti kuɛn Africa kä Africa ciɛ jɛn kuɛn kɔn thin ɔ. Ciɛ jɛn bi kɔn thin ɔ. Okay, kä ku la ŋa̱c di. Kä dɛŋ dɛŋ ŋa ku lɔ jiök nɔ di. Kuɛ jɛ kuɛn ji̱ kä Africa ci bä kä Africa ɛni. Kä dɛŋ kuɛ lɔ jiök nɔ di ji̱ ci bä kä Africa kɔn ja kɔn kuɛn Africa. Dap kɔn rol mɛ kä America mɛ ci kɔn dap ni gaat kɔn kä America. Dɛŋ a kuäl wä jiök. Wala jal ciɛ na baŋ puɔn nɔ ri dɛn. Ɛ ɛn kula wä tɛŋ ŋam ŋam tɛn na. Ma ku wä wer kɛ. Tɛm gor. Ɛn rɔ rar. Gaat maar mi wakä wä liŋ wal bi rɔ nhɔk wi̱i̱ muɔ̱n. Naŋ kɛ gaat muɔr naŋ kɛ gun nyanyɛ tuɔm mɔ dɔŋ cam gun liɛk bɛ doth naŋ kɛ. Wër kɛ kɛ walɛ gan muɔr, gan muɔr bi te kɔɔr ɛmɔ bä ji̱ dhɔl kɛ dhɔl mi kui̱ci ji̱ nyɔk gat wec. Gan muɔr bi te kɔɔr ɛmɔ nyɔk kɛ telephone i̱ go̱o̱r ɛŋä bä ji̱ dhɔl ji̱ nyɔk gat wec ɛn cäŋ ɛmɔ mi wëë te yikɛ thol kɛn gan muɔr telephone i̱ kä te ti mi wëë te cikɛ thol bä ji̱ dhɔl ji̱ nyɔk gat wec. Ɣöö duŋdu nyieth kɛn kui̱ny ŋuani. Ina dee ben a päri kuänh baŋä nɛn a for no reason kä telephone kä Facebook ben nyuur kuäth ina i̱ ba tëëk ɛ nɛy ti bi move ni ku kulɛ wa naŋ wa move ni ku guic for what reason? Ɛŋu dee ben dɔŋ ni kɔn nɛy tɛ pay ben kuɛn cɔt ni ɛŋu i̱ dɔŋ ji̱n mëë tuɔɔk dam ni kä Africa ni wal. Kä ŋot tëëk kɛl kɛ tekɛn kɛl kɛ ji̱ cɔw. Kä läm parɛ kä yɛn nɛy diaal lɛ na kuäth kä Facebook kɛ nyin cɔɔni. Lo̱c ni kä live video bä luny jɔk ban buut ni thi̱n. Rijɛ. Yɛn dam dam mi nɛ kɛ cio nath. For no reason ŋak kɛ ŋak kɛ ŋak ŋuc raa luac ɛ la jɛn.